Ассаламу алейкум, достар, сіздерме флеш әнде мен қасында бүгін Дейлин. Я, достар, бәріңе сөйлем, сіздер мен бірге мен Дейлин. Бүгін біз амыздарды құртатын боламыз, себе бүгін, достар, джекпоттарға кіріп басақ, короче, нанғараңыздар, қандай нәрселер шыққан, ебаның қара, қаланың үстінде тұрған автомат. Жоқ, қарасай, жанып тұрған қала. Таста газын әдес. Сосын мынандай керемет стенкалар шыққан, достар. Ема, тоже прикольно. Газдайлайдаған пикті қара, бұрынғы пик. Осы жерде неше рет өліп өтіп білесің ба? Есіңде ма? Ұқсамайды ғой мынау. Таста газдайлайды. Достар, вообще, бүгінгі видеода осы алмаздарды құртатын боламыз. Және достар, подписка етуді ұмытпаймыз. Себебі осы видеодан кейін уже бізде 100 000 подписчик жиналған болу керек. Не істейсің, газдайлайды? Болды, мені газдайлайды дейді анасы. Оқымай-ақ қой да. Болды. Достар, егер де оның алмас прокачка ұтып алғаныңыз келсе, онда сіздерге менің Telegram арнама және YouTube-қа подписан болу керек. Мына QR-кодпен өтсеңіздер болады. Ал кеттік, ал біз прокачкамызды бастайтын боламыз. Так, кулак. Так. Мынаны да джекпот эмоции. Короче, екі адам болып бірге жасайсың, мынандай эмоция. Прикинь. А new emotion. Мынау прикольно, бля, маған осыны алып алсам. Прикольно. Не, мынау гей сияқты билеп тұр. Так, тағын зат. Мынау арды айналдырып көрсек болады. Мынау, короче, шыққан кездегі эмоция ғой, білесің ба? Лоббиде біреу шақырады ғой, сол кезде кіреді. Мына жерде мына дуқсолкны алу керек қой, короче. Так, мынау не толмаған? Дуқсолк. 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 Осыны түсіру керек, короче. Ну, короче, понятно, достар. Бетеміз. Ал. Чорный лайға береді дейді ғой. Бірақ чорныйға ұқсамайды, но. Точно сломал. Кресін, короче. И... Кеттік ал. Қанша алмаз құртамыз деп ойлайсыңдар, достар. Давайте комментарий жазып кетін. Иә, давайте жазыңдар. 14200-ден бастадық па? Ал, кеттік ал. Бірдеңе түсем өз жалпы бүгіндікке. Так. Так, ладно, достар, мен бірінші бодан емес бір. Бір. Білмеймін бір. Білмеймін. Манағы. Кулактан ба көрейік, давайте кеттік. Кеттік ал. Мұнда еще машинаңыз киім. Жалпы саған кулак қалай? Кулак, көріп тұрсың. Нормально. Андай бір қызық-қызық анимациясы бар ғой, қолындағы. Так, кулак түсіру керек, достар. Кулак деме, братан. Примерно бір ең соңғысынан берейін деп тұр ғой. Давай мен көрейін. Достар, бүгін кім өлді? Шот, газель айташы. Ана, машина түсті ғой, короче. Ема, базар, базар, как бит тұр, басылайық. И келесін айналдырамыз, ал кеттік ал, достар. Домалақ. Ой, ой, тәпшіге берген де сен, ау, етікті. Не істейм мен етікті? Етікті кейіп газел айдайым ба? Ой, таста газел айдайсын. Кеттік ал. Так. Ну, понятно, короче, ең соңғысынан береді бізді. Сен ға бас, сосын мен басам. Айттым, ну, понятно, достар, короче. Как всегда, Гарена, достар, өзінің білгенін істеп жатыр. Так, ладно, достар. Ну, жима весим его вот только. Кепка. Андро. А сейчас все. Эмоция на вер, братан. Уже вон тих жит, он динал откорм, да? Она же такая рена. Сразу бажах там висит, да? И корм бегалат. Че, он дает? Че, он дает? Короче, битик. Кара, наш дега жетондар. Мана жетондар. И она жетондар. Берда. Жанга. А мына жерде үш приз ұтып алуға болады, так что осы жерде айналдырған дұрыс сияқты меніңше, достар. Көріңдер ма, гений, плейбой, миллиардер. Арзанырақ, арзанырақ. Арзанырақ болғанда 25 ол бір папкаға ғана арзан береді. Одан кейін бермейді олай. Так, көрсетейін ба міне? Жаңағы сен айналдырған вот көрдің ғой, уже 250. Оныншыға бір рет бас жіберейік. Ой. Таза лақатырмын ғой мынау. Көрейік тағы бірді, көрейік. Главный приз не повторяется, деп тұр, достар, главный осы. Мен енді сен көр. А то менікі болмай кетті, көрдің ба? 50-ге дейін. 50 лайк. Ну понятно, достар, 50-ден беретін. Ладно, қазір көрейік. Опа, не зат анау? Граната дейді. Нифига себе, достар. Ондай да граната бар ма? Так, давайте кеттік. Мынаны бір айналдырып жіберейік. Ал. Ал, достар. Жап, бүгінге бірдеңе түсе ма? Мынаны не жатын, ана өліп қалсаң тұратындады ба? Иә, лутбокс ғой, біреуді өлтірген кезде шығады. Так. Так, бізде уже 76 жетон болыпты. Үйге жетеді екен, үйді алсақ болады. Бірақ та концерт көрейік ал, достар. Так, давай бір тактика қолданамыз ба, не істейміз? Так, достар, бір тактика қолданайық, онда бүйтіп эмоция жасаймыз ба, деткізіп жетеміз ба. И потом жетеміз ба, туалетіне бумага отырасында, короче, басып қаласың и бас жібересің. Түк түспейді ғой, короче. Ой, короче, тастам мынаны достап кеттік басқа заттан көрейік. Ананы көрейікші кеттік. Иә, бұны да түсіру керек еді.
Папа и крайно мудрик крайно. Так, ладно, кеттік ал достар. Қазір бұйырса 900 түсет. Бір екі шпа пойткадан. Қайталап түспесе болар еді достар главный. Ема, қайталап түспесе. Обменник жоқ па не? Обменник жоқ. Тек 150 жетон береді, сол автоматты качайын. Так, сразу басып қаласым и так. Тағы да достар басып қаласым и... Опа! Ема, достар. Керек затымызды сразу түсіріп алдық. Хорошо, достар, потому что навардың қалғандары барлығы менде бар да. Айттым бір екі шпа пойткадан басып қаласың ба деймін. Көрінде ма, достар? Главный керек нәрсені түсірді көрді, достар. Ей, бой, достар, оның енді качать ету керек. Ал енді, короче, нәжден алдырып көрейік, давайте. Хоп. Так, жетондар берді, кілең. Ой, онда затқа барайық, жаңа жоғары жақтан. Мынаны алып алған дұрыс сияқты, достар. Что-то әдемі көрінеді, білмеймін. Так. Давайте кеттік ал, бұл да бір. Бұндай дизайн. 5 попыткадан түсет деп тұр, достар. Бұндай дизайнда автомат жоқ еді, достар, негіз сол. Ба, жетонмен жинайын деп тұр қопақ. 143 па. Дакан сайналдыр. Дакан сайналдыр. Ал кеттік, достар, көрейік. Көрейік. Давай, родной, берсейші. Ка, примерно, стенканы ма, беп балады ау. Стенка? Стенка қайдан көрдің? Ма, стенка емес па? Стенка. Мен ғой қуып отырған. Так, достар. Давай. Давай. Бермеймін деп тұр ма не? Что-то бүгін бермей жатыр ғой. Бүгін қолың жеңіл емес қой. Қолы ауырлап кеткен, достар. Көтеру қиын болып кеткен ба бір қолың деген. Бетек ал онда, достар. Аса бермейді саған. Бетекті бір басық. Қойшы. Бет басық болайық. Бәлә. Короче, басық болайық. Не тұрғын фамифа, ешкім бермейді. О, достар, хотя бы үйді түсіріп алғансың ғой, короче. Түсірсін сен бірдеңе. Түсірсей? Қаз күтсей қаз, достар, қалай түсіру керек екен көрсек, автоматты алып беремін, экран, достар, мен. Ане, мен де түсірдім ол. Автоматты қалай алу керек екен көрсем, достар. Міне? Ева, достар. Базыр. Сен керек пе, керек емес пе? Пайде, алам мен. Аласың ба? Алам ғой мен. Бетесің ғой, түседі ғой. Ладно, қаз күтсей. Түспей қалды ғой. Жағы деген бір заман. Түспей қалды ғой. Қоймай отырсың, а? Так, негізі обменник күте тұру керек, қазір автомат түсіп қалу мүмкін еді да, вдруг деймін да, вдруг енді. Түспейтін еді па, жоқ. Көрейік қа. Так, жетон. О, соңғы жетондарымыз қалды, достар. Все. Короче, стенканы алып алайық онда, достар. Бізде керемет стенка. Еба, уже, достар, 7000 алмаз кетіп қалды. 7000 алмаз кетіп қалды да, реально, еба. Не істейміз енді дальше, нәрсені алдық. Джекпот эмоции, қазір джекпот эмоцийді көрейік, достар, потому что бізде 50 попытан түсет деп тұр. Тағы да бір попытки соңғысын. Ана шірік эмоцияны беріп. О, достар, берді эмоцияны. Выполнено, қайттан түспейді анау. Так, нан түсіреміз а, дуо эмоция керек ба? Қалай ойлайсың? Кіммен істейсің оған? Білмеймін ғой, подписчиктермен сияқты болатын шығар. Ай, тасса керек жоқ, достар. Керек керек. Мүмкін түсіп қалар. Мүмкін. Мүмкін едәпи 99 алмаз қалып қалармыз. Ладно, достар, қат түсет. Ладно, достар, қазір түсет. Еее, достар, түсті. Хуу, достар, соңғы попыткадан түскен жоқ, главный. Еее, бойна. Еее. Так, бізде, достар, 6000 алмаз қалды. Біз, короче, бетейік онда. Все, давай на связи қылайық. Куриттар, ей. Кеттік, улучшение кеттік, ал бірінші өрен кетті. Хоп. Опа, достар, екінші өрен кетті. 4-ке жетсе нормально болады, достар, пайда. 4-ке жетсе. Бәлен, достар, чуть жетпе қалды. Ой, чимо. Давайте соңғысын айналдырырек, соны жеткізірек, содан кейін біз, достар, короче. Давайте, достар, ашамыз. Так, 23. Все, достар, жетті бізде, короче, қаз. Соңғы уровеньді качать етеді мамыз. Ал, достар, біз соңғы 4-ші уровеньді качать еттік. Главный, саталар нормально болды уже, қолдануға болады. Қалған дәлші жаймен деп качать ете беретін боламыз. Эмоциясын көрсетші. Эмоциясы ма? Эксклюзивный эмоция. Мынандай эмоция, достар, енді. Бір мықты эмоция деп айта алмаймын. Паң кетіп шығарады да, короче. Ой, говно. Говно, да. Но парафалдың эмоциясы мен соңғы парафалдық. Қалай? Болмайды. Сөйтсенді. Давайте, достар, нәрзен сат алайық, тағы да 500 алмаз. 1000 алмаз қырып жат, короче, пропусты качать етуге. И біз, достар, сатып алатын боламыз. И бізде не түсті екен қарап шығайық. Так.
Так, эмоция барлыгын алдық. Шым керек затты бәрі түсті ғо? Иә, керек затты бәрі түсті. Мұнаң ішінен бірақ қайталанатын заттың ішінен нормалды да түспеген сияқты достар. Ладно, достар, короче, осымен біз видеомызды аяқтайық. Біз бүгін көп деген автомат сұрт, главный ол M1887. Ой, в общем, двухстолка, достар, потом жаңағы зажимать ететін драбаш. И, достар, бізде пропусты алып тастаған болатынбыз эмоциялармен бірге. Ал енді сіздерге видео ұнаса лайк басам, және де достар, менің Telegram мен осы YouTube-қа тіркелуді ұмытпаймыз. Сол сыйлықтарды алу үшін, осы 10 мыңға прокачканы алу үшін, достар. Давайте.